Hello guys, welcome back to YouTube my channel. Hwnkhe ang tini haino hai norokni bagwi tini tei kaisa video twi phaikha. Onek din wngkha ang video dai manliya, sori rok bo hamtaiya ani bagwi video rok aswk khlai manliya. Hwnkhe tini tei waisa video twi phaikha norokni bagwi, nai tongdi norok ani video chaya kwrwi. Hwnkhe je kwtal khe nai tongnai rok, please ani video no subscribe khaina ta pokdi, please subscribe khlai rwdi. Ai sok phaikha ang tabuk Gamsa Kupra no khai, Gamsa Kupra o Durga Puja hwnjak. Gamsa Kupra proti bosor no borok bango mo hai nai naidi norok ani video paiyasak nai naidi, hai phano ang norokno pura video full khe phunuk maya phano, je mansak phunuknai norok nai tongdi ani video, naidi borok bwswk bang Gamsa Kupra proti bosor no borok bango. Je naina muchungnai, je phaina muchungnai norok next year o phai naiphai mano. Tongo, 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 ang mo kisa yang rok gona gana. Lama lama twi ta ai khe. O lama lama ta khancha ang. Hwnkhe omo no ta. Tei tamo biyang fast food dogan tongnai legi nam de ha? Kami ya bethaga. Iko. Tamo. Tei rok mang. Borok bang kha bole. Wai koi sai se maliye. Amo amtwi khe ta kwlai nang. Yang te, yang te khe video khaiye. Hai khe gurui thanglai sinai. Saji ga, saji ta digo, sai aga. To baile the phai. Sar ta ta biar khat ta. Ang biar khe nung ham ta. Bangla rai nung maya ra. Bangla be kaham phiya mo ai gom. O chwrai be kaham le. Ha? Biar thaisa hingkha khe thaini ba nung mano hai phano. Ang iko time nogo se thanani. Boro tunan boro. O scooty bai je. Hey. Asani, asani ker ker thung tonglai. Tongo re ako. Tongo re. Kisa khe. Borok kisa goga tisawi abo han dai se. Jani munda dok da choli jai. Ai dala nang se to rang tuni phai rang kai. Ta hor. Ei, ang thas thaka thale. Ayang guri thalai yang dige hade. Yang dige guri oi. O, ayang ke saban kela rok choli. Ha? Ha? Nung lai liya. Next time rogo. Oi, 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 tongo, tongo, tongo. Ang o borok o tisai twlangna mata. 30 টাকা bai satta prize, 30 টাকা bai satta prize. 30 টাকা bai satta prize, 30 টাকা bai satta prize. Satta prize, satta prize. একটা টিকিটের দাম মাত্র 30 টাকা। একটা টিকিটের দাম মাত্র 30 টাকা। একটা টিকিটের দাম মাত্র 30 টাকা। সাতটা প্রাইজ, সাতটা প্রাইজ, সাতটা প্রাইজ, একটা টিকিটের দাম মাত্র 30 টাকা। 30 টাকা, 30 টাকা, 30 টাকা। সাতটা prize. Morong kisa ya. Morong ka kisa. Ha? Laina. Are. Amtwi ada nini da misuni. Bisa. Mores edition. Mo saya mo soton ya. Oh, ma bo khe kurang ko oro. Sotono. Nale duita na de. 15 taka, nwng 10 taka rwta.